acá estamos con los chicos en el patio trasero de la casa de mi tía. Estamos haciendo una fogata. Yo prendí el fuego, en serio. Vamos yo a estoy haciendo acá unos... Perdón, habla. Estamos por tomar la merienda y mi hermana está tostando pan. ¿Qué ibas a decir vos? Que estaba tostando pan, miren. Acá estoy tostando los panes. Acá. Perfecto. Esperen que... Bueno, nos vemos al rato. Acá estoy haciendo los panes y me faltan muchos más allá para que comamos nosotros tres. Y bueno, se me quemaron un poquitito y bueno, pero los sigo asando porque todavía no se quemaron también. El humo por los ojos está muy bueno. No, ese no, sí, se tiene que deshacer todavía. Bueno, como decía, que está muy bueno el día. Hoy hizo el día caluroso. Fuimos a la plaza un ratito porque se puede salir un ratito a la plaza y ahora ya volvimos. Y estamos acá haciendo merienda alrededor de la fogata. Bueno, ahí está mi hermana tostando el pan, mi primo Mateo. Ahí están los panes que tiene que tostar. Está el azúcar, la taza, el mate cocido. Y ahí tenemos el quesito para ponerle en el pan. Tenemos este producto para los mosquitos, porque a mi primo le pican mucho los mosquitos. Acá tenemos el termo con el agua caliente. Yo sí odio la primavera porque me sale alergia, en serio. Aguante el verano. A mí me gusta la primavera, pero más me gusta el verano porque es verdad, podés... el verano porque te podés meter en el agua y podés refrescarte. Sí. Encima podés ir a un montonazo de lugares, pero en el invierno no quedarte en tu casa con un fuego. Nada más eso. Bueno, acá estamos ya. Hola, ¿qué ibas a decir? Hola, ahí me prendió el fuego, pero se nos quedó el cartón. Y no tenemos más ahora. Vamos a tener que ir a buscar rama y cosas. Y nada más. Bueno. Andan los mosquitos. Sí, me tengo que poner esto cuando termine de tomar. Esto es yo. Estamos con la merienda. Es verdad, Acá estamos con la merienda. Bueno, acá están las tazas de té, mate cocido. Estos son los panes que yo Sí. hice, se me quemaron un poquito, pero bueno. Bueno, ahí está el quesito, bueno. No, estoy grabando el cielo, es muy lindo como se ve. Acá de noche se ve las estrellas re bonitas. Y la otra vez que se cortó la luz, No saben cómo estaban el coso. las estrellas se veían pero re geniales. Bueno, no se ve tan bien, se ve oscuro, pero ya se empiezan a ver las estrellas. No sé si se logra ver, pero ahí se ve una estrella. Suscríbanse a mi canal Lady Sophie. Buen asado el que vamos a comer dentro de un ratito. Acá está la Sofi. Hola. Acá está el Mateo. Bueno, Hola. yo estoy con el poncho, Y luz de miren, cuarentena. ¿Y saben quién soy yo? El Pepe. Miren dónde estoy sentada, miren. Él es. Mira, pero mira para abajo. Ah, Con 5 frazates. Claro. Suscríbanse a mi canal Lady Sophie. bueno, perdón, se va a escuchar el sonido del ventilador porque está el ventilador prendido. Estuvo riquísimo el asado. Bueno, yo hace ratito que me despierto.